Kardom kadaway pan समय PGR VGR akache song ke batai lo lason si talks ke do समय batai lo ningkan kwa nipen che song bun bom wang bom lo stame non anta mese nang tek ponong lelang hunger strikes stame do pon lo munit stame apran nam nang se set lo stame kupi pol si non anta nohokta lele de lo la support si ake hai ang tong ti laban ke akai lit song rong par laban ke pregjam matum alang litum sabe ningkang samse che paklang lo alang litum penahin sitame ko ane che song pontang lo wai phit same thang na result a videra joine mesen ang thega videra joine alang litum me thang stame bangso PGR VGR toss ke failure mate chok chilo un edet lo la si alang litum same ningkang samse che paklang lo iltum kadoga base same non hejong da social media long thek panong Sitame kache song bange ington bonang ne pusila non kewang ji achiklo July 6 11 ke 7 la nini put hot alang tum che song bonji po la support si kadogwe arat phan same alang litum hin ben tuning ri pono che song ra penang pu alang litum long mate la bangso kache song a klam long che tong no thek the sitame nhok tamelo che song non bidi do an pen thek an pen che song ponon Sitame thetana question ke do thulang ke dam tang same ko ane che song Etlo munit same apran nam nang lo hunger strikes tame claim pon Etlo Kopi lo mesena result ke bangke Kopi lo mesenang thek kilong dam ke non bangso kache song 6 11 ke 7 July hala bangso ani same che song thupo bangso kache song men kopi ni ale bangji ma kopi ni respond enji ma BJP to Irum BJP pujong nang kok poil tum council pan jong chot same chok che athe bangso council long kachari tum ke lege BJP ruling party la suppose BJP to mang ning oinang ne ajada problem le wang stame jakong ka be tum han mang ke jong nam no dak po ilitum lapu le che than same ke le damji ke BJP political party mate non ruling bom a party to mansi rodam kok po ajada kheng no ason le wang same alang to masi rodam kok po sitame isi a question ilitum da charge thu nang kok po BJP atum si Kechokche veklama katheta na question dola BJP lagi isi political party lo Komatsi alang iduphan kangbai lo Komatsi recho anghoi alang iduphan ke bag lo bang solam jong si jethano plutang te ilitum kado kave arar si alang litum ban same recho anghoi bang ke pilo baklem na Karbi anglong arat phan mesen nahi nat baja ponang longli phelang same pacherai kom nang pen danglok pregjam development ponon article 244a ponon alang ituman si ningche thelo kado kavya ra tumsi alang ituman ingwai si di ningche the si ingwai si alang ituman pahailo ante ilitum matha sinang BJP etum claim sitame ke chok chiji ke ililo jong si BJP etum claim lo plutangte ilitum sitame ke chok son si manpo sitame alang tum claim ke delo plutangte ilitum sitame ke chok chi son mandet po athe ilitum kangwai bangke lahai kado kawe a problem pachu nang pu phanle kangwai kali da ilitum bangke ilitum me thang jungjung ali bansi ingwai chor son si ilitum bangke mandet po non ilitum ang thek ponong lo penang an ke che song lo aprandam dui an same che song pono stame ang thek ponong le de la son si che song bom ma e pran che padam bom ma thang na da result ave pin pen jong si ining hang he pulutang te iri to mang khilar nang ji si kenang so iri tum a policy bang la nang ji ko son lo pulutang te leader bang il tum la nang ji sabe theta na question do thukok po komat phan lo leader ke bak po komara leader lo la son ki claim bon ji ning ka che the bang Karbi tum long ave ta son si mande Nali tum kosone stame nili jungjung mage non amad ke ning kache thek long alidar bang thek bonong etalo nani APHLC tum same ke chen ko ke ning che thek long lo sitame non pregjam alam pen kache bahak pen kache thak pen jakong alang litum same ke boba sungsi itum thek bonong lo lalu plutang te alang tumang bong stame ning isipet do thek the plutang te koson sili tum ta alang litum man same ning che the thek pha laben ke kedam tang ke strong opposition party polotang te APHLC la polo stame non APHLC tum strong opposition party do bom lang ma lata i litum ke ma thame me alam do ko lo non akhai lit song rong pha alang litum men pachini pon lo di ajat hamphang song ponon di ajat social organization ponon laben ke ajat a political party ponon BJP ponon ajat ponon che song ra penang polo sitame theta na question dolang BJP worker dum alang di tumlong chitodun jima chitodun same bangkwan si chitodun jilo
senior leader BJP pen alang itum chitodun jima council stock chi puning ji hajima BJP a worker tum ning ji hajima BJP kacharia council upon chonghoi si eviction sidel alang itum charju hajima mate question arju hajima alum protest hajima akhai lit song rong pharalam BJP worker tum arju jima kwana ra ra chitong po lagi a port sinang khan po BJP tumang ning oilak haji setame nili kopi ma kachechar nili opinion magala suno non ruling bomb a party tumbang nani komani tum kache song bang ading hang oedet ason pinak ke theklong ateng ke nili ke theklong ateng ke nali tum kopi log matha nali tum comment speak tha abc jong si che song lo blotang te hala kache song tumbang ke jail dam vek nang po mate alang tum mang ke pene pena case ke phobek bangbar dam sinang guwahati elong abirta bharalumuk puadim flyover selamji polo bangso flyover selamji plotang te hadak thengpi thengpang stame dopik bangso thengpi thengpang bangke koson kipak kreb son sidolo amat si Marshall Bora po bangpho alang li lagi inut well known graffiti and visual artist lo alang li bangke case phorok lo non la bangso achiklo June 25 lo plotang te alang li bangke court chedam alang li mission basi kache song loi tum langnam elo plotang te athe non a government mat sitame pachini polo thengpi thengphang ke nang ji ke nang sot la polo thengpi jong si kepa crab la pene ke jolo plotang te forest star room same di forest a department room same nebing nang vekji chokche puji sitame non ke thengpi thengphang la kepa crab a pot alang li bangi kache song pa crab nang ne phalang no nang ni puki pupot si non bang ke alang li phan bang ke court si ke hang tu alang li case poroxy alang li phan court si ke hang tu nani to matha thainte da kopi akang sai si ke misen dolo da lasini ligi jong nam ke lason lo kache song sitame mesen man kache song sitame non ruling a party to mangke along ben along kado kawi long mangi candidate haji alang li to mangke aninga heda da song inut youth activist aphan dalo alang li me lakhe ankuman bordoloipo alang li phan same lason thodlo alang li tum che song ra petlo alang li sitame court bank chedam lason si iritum kedam tangta PGR VGR puthak punon preexam solar project puthak ke protest punon hailong stame non ruling bomb party tumangke anikang samsike do alang itumbang kopi tong ke matha ne lan ke chini ne delo sitame kache song mang ke alang tumaning hang he labeng solar project ke kadoga visame chini lo de mesen no iritum dak energy long po same ake joy ben si long ji ma made kopi ko son letum klada kalam chini ne labeng bangso solar project ke do pen longle kan hokji bang ke the tando jongsi longle nohok de ji polo tangte ke som di saitutiki ason an same memede ji polo tangte da kopisi ali ke misen do hila nali to matha tha ilitum kenang ji ke hala solar si kenang sot ke kali ilitum matha edlo polo tangte ilitum kenang ji ke saitutiki along lebang misenang po ilitum kereng ike hala pensi ilitum mang kereng most important nai bangke hala long lebang misenang po ilitum cho soma links tame misen lo plotang te hala ilitum kenang sot ke hala solar energy bangke do same chok avidet same chok ako solar ke methang hemle ihum ni chibi sitame ili methang phan mangke thangna da problem ave ilitum karbi long rat mangke la ansung re ilitum lan ke the a project deng nang ji pala ma siave sitame chok lo kado kawe a ratum jong se chedon sarlo plotang te hala bangke thanga problem ave same hala long le a hem phutum bang jong se problem do plotang te la bangke force un e athe munitum a right sitame do lage long le a hem phutum a right sitame do ase hadak a rong sort tum jong si nilitum pipe plotang te alang itum same kaning jiji aja kong do la bangke a right so same compensation ben to compensation ang pinon thanglama velo plotang te compensation mang pipa melo plotang te halata thanglama ve sitame kahing no son bangke thetan mage do pino nalitum same chini lo CJP mate cockroach janta party alang litum same jantar mantar lo mage protest bomb lo pini an mage nipli ke chok lo kopi lo mesenang theke bangke thangta ang theknon anta long lela adrum protest bomb lo education minister Dharmendra Pradhan bangke resign weg nangji polos tabe thangta effect away resign ji po lam stame ave labangeli tuma prime minister Narendra Modi alang li same lam thi sitame ningje je antel an ke che paduk pen protest kupine ali longma longlok thaji stame non market thangta mesen a respond avela lasi kopil option dolangke
Ili tumbangke chini lo demokrasi adet. Ratum asyang tong same karju nang jike nang sot pulo. Sitame non asun son na juje det pulo tangte. Jong hele che song sitame ipu charbu dak che song sitame. Munit aprandam juyan che song sitame. Thangta result ave. Thangta lang tum klepon pe pulo tangte kopi si dolang. Option kya velo. Option ki sivelo leader bang mate leadership bang kelar nang. Asi komat phano leadership kang wai poke. Itum APHLC political party tuman same a chance pelo aprang ke pen ana supporter dolo sitame arang litum tam me thang angbong pene pena lam ke do pen chekak jamarsi pupu a party an same jakong velablo kache thak tum stame made dakpen kedam tang tum stame a jakong avedelo lapenge ke do bom lang tum stame a jakong avedelo amarsi a jakong avera prap amasi opposition party bangke jakong bangke bob der asosi mandelo APHLC long ke claim abang phu abang phie tum same komane bangke alangli tum me thang ali phan matha chora tum same do koklo athe adhek tumange lana jakki ding a election tin same alang tum haidun de de jok ki mili tum same dolo labeng no me alang tum bong same alam alun do o joine dakpen stame cheriza na tum same dolo non he jong same na tum thek ponong lo rishika melikpi alang li stame party tumphan ning ke dog de joine athe party a leader domang ning isi pet pen do tek theda joine alang li same dam joilo la chota kare alang li pen kaning ja tengmen polotang te alang li phan sitame la an RDN pono eda da so si thek ponong lo pono alang li chepadu pe kado bi same thek ponong lo alang li same konane ka chekeng ke thek dam long lo polotang te ase ang tong ba ke kachipi wer abang pilo alang li chot la pugali ke dam tang samya khai pi rita kram sapi alang li ta chipang tang kring abang lo APHLC long ke samay kopi ko sone alang li samay NGO na ludun chok APHLC NGO na api bange kona lo ni alang tum bang so NGO samay adhek tum bange BJP na si thek ponong lo non lo make BJP long si thek ponong lo adhek tum bange kona ni social media pen chipahe loving mate kache song pen chipahe loving la son si tum thek ponong lo we de lo non mange la son tak si non sitame klang bom lo non alang li kapi rishika melikpi alang li sitame sanglang pulo sangkok po thek ponong le po kasi ko son lo iritum misen a leader komat phansi kang wai po alang tum angbong phans tame iritum ingwai ji pusame ingwai thai weda lasi party isi political party koson si kachari nangji ma koson si kadokawe pen ning isi petpen ke do thekji ma pu alam bangke mate bangso sai bangke BJP long sitame ke charlie nangji kenangso non bangke APHLC to mange mission lo kadokawe alam the mission alang to makke mang same mission lo rat tum long lam ki pon same mission lo sitame alang to koson si ning isi petpen do thekji ma koson si rason kachitur phun asai pen kachipat jok projima labang ke thek lo labang ke assam punon karbi anglong punon daga political atomon halabang ke kadokawe same chiniji matha pamelo plotangte aprang alamai putek the same a phichet alomang ke iltum non le munthi sabe chiniji rolling party kopima lasi ke bangji samlong ke mate karbi anglong ke lan politics patu thek ranang ni rolling party kopima lasi automatically si dak bangke nang choktiti matha re akhe melone akhe nolone di daga tribal along riphan mission jine heno dak jine lai same matha thelo a sarkar ke congress ro protang de automatically sidak da congress wangji po laben ke nane a BJP blotane BJP wangji po laben daga worker tum same la sondak thaklo daga leaders tum same puche warchok a political party ke chelar boy lo same amuni ke halamat jong se amuni halamat blotang de ko ansi ka che prek ke theret laban ke non alom a generation ko madabang phu abang phisi ka chipat dugre jilo ningkan hasar pin hathi pin an mangke jum hengji nolom ke joy ki pen longte lason sike matha amar si ajak ki ding an bangke apok ang se bangke chi song uni de son si dum thek ponong ji la suppose non ta APHLC long sitame thang da long le rang tum ke long ji ke li alang li tum me thang pocket me si dam bom la si ko ana jak ki ding an si alang tum che song po thek bo hala se me thita na question mange dola la suppose eri tum arat mange matha thek tum mange matha thek thi tum mange longli complaints tame puan ve lo bang ang tan tum dak nang jum put si tame puan ve lo ilong ri phelang wir kok same puan ve lo alang tum jong si long lo plutang te halan ve lo ki matha jeke aka do ka ve arat bang akisung kopi ko son ne bang ke te chadam delo na tum example lang de non PGR VGR long tame eviction ang ji pulo
penarat ke chisong lo same eviction claim clay non rolling bomb a party same claim claim pon he copy pol oblutang te important ave longly complaint same bangdang nang chirai tips same important ave alai tum aja kong ave de lo ne kopilo ne same aning hang oye aning hang son de pena claim pon etpo claim pon pelo sitame rat tumangke kopilo rat tumangke change phan aning hang ma aning hang he puthot alang li tuman si jakong da pi le thot lo la suppose nili hin ben bangke PGR VGR claim non eviction claim non nili ke jong dun register me ninga he athe alang li tumha ke claim abang pu abang pi tumhan ta rat si kang wai lo la si kopi si li ki pudun chi ason dola claim der sameli tum si chok chilo claim der sameli tum si chok lo nili bang so video pe nali tu pana pachini je bangke la lo eli tum a system kache song a system bang eli tum lar ponang kok ti jong si isivet a system men itum che song pon mom thang ta result available tang te kaprek a system sameli tum claim pon angkok ti la suppose si de APCL si tum kaning je pon nili alang tuman ka choro made ke support pola mang ke kali alang tum same ke chok chi ke do pik same hala ke chok chi bang ke li tum mang ke chi thanang nelo alang li tum ke chok la mang ke la son lo che song mom munida pran na mom thang ta asai chun che pulutang te pilo ke jut si ke election ben si ingwai nang po mesena leader lalo asi mesena leader ko bad ma ke iri tumang chini ne dalo non ke nili same nang than thek de lo mesena leader bang ke doji polo matha lo iri tum gidam tang ke system non bang ke iri tum emang mun heman nak so siman de lo labu che song chot pen bang ke kichun bang ke a ve pu bang ne li ning je dam de dokok thai ji mene wa pit same sungkrum muni tum apran dam nang set nepal long same tum lang dam lo plutang te hadak ta ko ne munida prandam era fiansi government same kelar un ason tak thalo a sabsu sap kache song chot ke lage thangta rori latum arjulong same arjulong leader da son simande che la so pasi kopia bedi pen kache song ezom e pran ta kwan si chep kichipi ne langdam tangta chipielo same a result thangda theklong le la support si leader bang kelar nan je kenang so komalo mesena leader ke bang je Karbi lagi chini ne telo ne dekta ajale che than stame bangso ka che song bangke che song pon nang ni bangke ni li jong nam de che song nang ji che song lo pludang te asabo ba ke pressure ke do pon vek po samai kwan aja ki ding an si ka che song un ji lalo labenge non ka che song do man same bangso PGR VGR ka che song do man same meme henono puduna tum same do asika che song bangke hengune ni li jung ke matha ke sitame bangso ka che song ben ali jong si ali phanjong si matharong plutang te hala thang nata ali abi rat phan adukang hoichot so si mande ji lagi labege non ilitum phan isi e mainong na palut ke la lo only for PGR VGR bangso PGR VGR along le deleki kon kali exam along le same kone kon labege ala tum claim pon bom lo labang ke ilitum choru nang ji lason ka che song atum same a che song tum si che song chot wa phit same che song pa me nang ji puwa me thang ali phan bang ke matha the delo te choklo puwa le bang so video no tum che thanam chonang nani tum jong si bang so video kelang pen ningkang sam se do pulo tang te nani tum comment song pa che dik non ne ri kona dang den si kaning je si nani tum han ning nang pa oi lak do ma nani tum comment speak tha puthot che tong thang ka pre video lo no me thang me kar dom